Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meju Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buliyóre. Foila cúrur maze mor báiyaindóre, mor murubbi ókkole ekkán aros, báiyain molla ekká dua goijjó. Mottú beci ókkole beci ocúk, matibar dur kabel nái, tar baade yó ehón soledde hálotor uore dekídde Rohingya koum asé de íno de asé, e Mog Buddhist ókkole fúrai felaibó. Hálotor uore de asé, biyaram óile yó kissú hotá koumoré zeddúr dekír zanir buzái dibálla buli házir óiye de Allar modolle mor báiyain, lillah fillah Allar waste hoóidde mor báiyain. Hoibálla matibálla eddúr honó toufik asé de noó. Tar baade yó mor báiyain, aññí ekkán yiántu yián Facebookor link di. Facebookor link yián beci lamba leikké, zará fori zano Bamis, onora góliyóre fori só, fori sailé buzí faribá. Nize buzíyóre nizor koumoré ekkána buzái do. Aññí torjoma goríbolla dur cókti nái añáttu. Aññí headline nan gaun zingán onoráre zará Bamis no buzó buzái dite faiyum. Moge Rohingyare genocide goríbolla hoñtoloti plan program gorér hoddé yián, tará history hísafe, tameng hísafe, tarik hísafe tará lekíyore nizor koumoré uskai di. Buijjó né? Tará Rohingyare genocide goijjé dé ar gorédde ín hone? Moge, Moge. Oinno koume no, Moge, Moge hás gorí. Tóile ziyán aññí Facebookor link diyé báiyain, yiánor maze ki lekí dé hoi faro né? Uottú gaun zin hoóde headline or maze lekí dé, 1942 Me macor 13 tarik, 1942 Me macor 13 tarikor din Bangali ókkole Rekkain hoóde Mog ókkolore genocide goijjé dé Mogor hala din. Ziyánore duniyaiye de asé zaniyóre no zane fán gorí yom som gorér. Headline or hotá yián abbar hoóir, 1942 Me macor 13 tarik Mog ókkolore Bangali ókkole genocide goijjé dé hala din, Mogor hala din. Ziyánore duniyai wala ókkolore, duniyai wala ókkole zaniyóre no zane fán gorí yom som gorér. Nisottú ki lekí dé hoi faro né, mor báiyain? Miyebungottú cúru gorí, ziyán Mog kaçahaçi hoiyóre nam di añára Rohingya ókkole háleke haitté dé Rohingya ókkolore. Rohingya ókkolore haçiyóre fúrai félai baade Aikkafor maze aái bóle, Aikkafor dhañi dhoór ókkole yíanoré de asé pecín gorí dil. Íne baiththá gorí hoóidde. Eçé bicí lamba leikké. Ziyánore saf saf gorí lehá foitto yíanoré baiththá gorí moktosor maze leikké. Asól hotá óilde foila cúrur maze yían. Miyebungottú cúru goríyore de asé, ítara haçi Aikkafor foijjonto ín saf gorí Rohingyare fúrai félaiyé. Abogor dhála dhála hoóde ín maze Rohingyar moralla eçé de asé. Rohingyar louwor de asé sóra boinnil. Murubbi ókkolor hoó mozin añára fúnni dé, e mozin hoilé hoité gilé. Yíanoré ebbere mamuli sagori leikké. Hoóde 1942 or maze Me macot 13 tarikor din Mog ókkolore, Bangali ókkolore, Bangali ókkole de asé haitté dé genocide goijjé hala din, ziyánore duniyai zaniyóre no zane fán gorí yom som gorér. Miyebungottú hottú cúru gorí, yían hoóde, Aikkafor maze aiyóre, Aikkafor maze aiyóre de asé, dhañi dhoóñr ókkole de asé, siyasotdar ókkole de asé, yíanoré milai di félail. Yar baade Bútidong de Maundor maze hoóde Bangali ókkol bicí bák, Bangali ókkol tará eçé bicí táke hísafe. Hoóde tará hoóde boddac no goré. Tará hoóde Mog ókkolor fara ókkolor uore hámla goijjé. Mog ókkolor fara ókkolor maze hámla goríyore bicí bicí Mogor fara ókkol fúrai di félaiyé, bicí bicí Mog ókkol fúrai di félaiyé, hás gorí Bútidongor maze Mog ókkolore bicí bicí Mog ókkol haçi félaiyé. De hone e Bangali ókkole Maundor Bútidongor maze. Yar baade hoóde Mogor fara, Mogor fara ókkol 190 hoón fara bóle listir maze tará tuwai no fa. Fara hín mithai félaiyé dé. Hone Bangali ókkole 99 fara tará listi gorí faiyé. Fara hínor eçé namó diyé. Fara hínor maze hodún hodún manúic accíl dé híno héçe leikké. Zará fori zano sai faribá. 99 fara furai di félaiyé dé tará listi faiyé, ek farar maze hodún hodún gór accíl. Hín de asé eçé leikké. Aró 100 hotówan fara eçé listi adot añáttu fora giyé goi. 100 hotówan fara bóle tará tuwai no fa, yián listir maze tuli no fare. Ziín sáf gorí mithai félaiyé, e Bangali ókkole héen hoiyóre leikké dé. Tóile mor báiyain, eçé nicottú, ebbe nicottú zaiyóre ziyán fothú diyé, híin bekkún misá de yían híinor zoriya sobut óiye. Ebbe nicottú ziyán fothú diyé, fothú yían hoçé ar hoi faróne? 1971 Ingrazi Pakistanottú Bengali ókkole Bangladecóre azad goríbolla buliyóre, sádin goríbolla tará maramari goijjé dé, larái goijjé dé, héçe Bengali ókkole maramari goijjé dé Bengali ókkolor fothú. Bengali báiyaindor fothú, ID fothú, sáda fothú. 1971 Ingrazi Bangladec azad óibar cómot ze maramari goijjíl dé, hé Bengali ókkolor fothú híin aníyore eçé lagai diyé, eçé fit gorí diyé. Yíanoré ki hoó dé itará, uottú ki likké dé? 1942 or maze Bengali ókkolore, Bengali ókkole Mog ókkolore háittil dé híinor history. Emottú só báiyain. Fothú gán diyé dé Bangladecór 71 Ingrazir Bangladec sádin óibar cómot ze Bengali ókkole háitti dé maijjé dé híinor fothú. Tóile ebar buzó bazi ókkol. Mog iíne, hás gorí Moge, Moge, uite uite no, Borma Forma no. Bormare itará boli mate ainné dé. Moge Rohingya ókkolore genocide goríbolla hoóñtte lóti itarar plan program hoódde híin, zinis iín fori sailé onora buzí faribá, iín bilkul misá, bilkul juta muta. Fara hoódde híin diyan gór ekkán gór loi uddé tará fara hoi likké dé. Híin hondilla hoi fare né? Añára Buzirongor hárir manúic, añára hoi fari. Añára Mogor bútore, Sammor bútoror manúic. Ítarar fara alek. Añára tarálla ekkán districtor maze táile yó Arkanor maze. Tarár farat tará táki, añára Rohingya ókkolor farat añára táki. Miya zuya no. Yían bekkúne zana de hotá. Maikká zikká no. Tarár fara loi tarár somaj loi tará alek, Rohingya ókkolor somaj loi Rohingya alek. Hoi faro, añárar zaga zomin añárar doc mottí añára alek, tarár zaga zomin tará loi tará alek. Mog ókkol, Changma ókkol, oinno oinno koum ókkol. Tóile tarár kissú zaga zomin de asé, hokkani zomin Rohingyar farar maze táke, héndilla bout farar maze asé, héndilla añárar farar dháke asé de, accíl de asé. Te fara iín borsator mosot maze taráttu fara iín duri buliyóre, ál gorí no faribó, ál goríbolla hoiyóre, diyan gór ekkán gór de asé, Rohingyar farar dháke aái tará gór bacá mari, gór bañdí, ó zetodin mazé sat goijjá no, ál goijjá no, etodin mazé tará bacá mari, hoóñt diyóre ál goijjé de mot, mesal héndilla uddúa. Toi iínoré tará fara hoi likké dé. Háli ki fara no yá, e diyan tinnan gór iín. Ódode sat goijjá óile, ál goijjá óile tará zara, tará fara zara, zara zagói. Iínoré fara hoi likké dé. Buijjó né? Hás gorí farar babote zin tará fara hoór, diyan tinnan gór loiyó fara hoór. Iínor babote eçé añárar murubbi Daktor Abdur Rahman sáb añárar guruf iyór maze asé. Íbattú fusár gorí só. Íbaye history iín bíkin zane. Diyan ekkán gór loiyó iín tará farar buli hoór. Tará zettót maze e 1942 or haçahaçi cúru óiye, tará húd bohúd dáiye goi dé. Húd bohúd dáiye goi dé, hon ítara fara no iín. Híinoré tará Rohingya furai félaiye hoi. Bangali ókkole tará haçi mari er gór furai di félaiye hoi. Eçé tará misá hañsá history banai diba mé likké dé. Te iín bekkún uskai diyé dé, iín bekkún misá. Tará misá hañsá banai, history banai, tammain banai. Tará hoóñtte lóti Rohingyare genocide goríbolla, tará plan program goijjé hoóde, gorór hoóde yían báiyain, ó Rohingya ókkol, onora só. Yar baade yó, ehón onor hálot, ehón onor hálot, Arkanor zominor maze só báiyain, hás gorí añárar Buzirongor hárir maze, gura gura fuain, maiyafuain, 400, 400 mari félaiye dé, brush gorí mari félaiye dé. Morot fuain al gorí félaiye Mog bagi ókkole. 400 fuain mari félaiye, 400 gura gura fuain, edde maiyafuain mari félaiye dé, bazi ókkol, zena zulum gorí. Brush gorí mari di félaiye dé, aijja háillar bútore funo hona hóbor lo. Bana híyan maze 400 dé. Oinno mikká 300 dé, hodún yaikká yó. Héndilla hóbor no fai dé beci, Mog bagi ókkole marer dé. Ó báiyain, Rohingyare genocide goijjé hone, goráiye hone? Ar elzam dór hár uore? Elzam dór hár uore, bazi ókkol? Elzam dór hár uore? Ar zin Arzu namor uore, ó bazi ókkol, tuáñra zin Rohingya ókkol Mog bagire sáñt dór, Mog bagiye zin Rohingyar fuain ókkol loizar. Aró hodún hodún dibálla ói, uottú listí diyé uá. Kembottú bóle loizar dé. Tuáñra iín háre dór dé? Híin Rohingyar fuain iínoré hátiyar diyóre tará military loi larái goré dé né? Híin dóde Rohingya koumoré marer dé bazi ókkol, onora só na. Te onora ehóno zodi buzón maze no aiyó, onora ar hoóñtte buzíba dé bazi ókkol, Rohingyare de furai félaibo Mog iíne. Buijjó né? Ehón onora hálot só na tuáñra, gorónor bútore hálot no só né? Toi kempor maze yar age de onora zulum goríyore, Arzu namor uore onora zulum goríyore, baza diyó de ARSA re. Te ehón to honó ARSA nai. Ehón zin zulum gorór, kempottú fuain ókkol dóri dóri zene Mog bagire bisi felor. Iín ki ARSA gorér de né bazi ókkol? Ze Moge Arkanor maze genocide abbar cúru goijjé Rohingyare. Yar age goijjé de iín dór Moge, tammain só na, history só na. Tuáñra misá tamma iín furi no soóne. Moge hontolodi plan program baniyóre Rohingyare genocide goríbolla tará plan loiyé de bazi ókkol, aijjó no buzó Rohingya furai zar ki de no ki furai, baki ki asé ar? Baki asé ki bazi ókkol? Ó arzu goródde murubbi ókkol, ó gura gura fuain ókkol, bazi ókkol, tará obuz fuain hodinore, onora murubbi ókkole itarare fisóttu guide gorí onora ki gorá for bazi ókkol? Kissú tiañ foicálla buli tuáñra ki goródde? Koumore sak gorí furai no felaibó né? Furai feladde no ni? Añárar Rohingya koumore genocide goijjé hoiyóre Min Aung Hlaing olla insaf diyóre ICJ court or maze. Háleke Min Aung Hlaing ore gorai, gorai de hone Moge. Ziín genocide ar ókkol inde basi giyói. Doctor Ei Sengya, Doctor Ei Mongya, Uiratu, ar Mogor daidhe ókkol Arkanor maze kursi boi de. Hín basi giyói asól mujrim hín, tuáñr gaar dhake dhake dhuáñ bisi berar. Asól mujrim hín, ziíne abbar Rohingya koumore arebbar genocide gora cúru goijjé, hín orone Rohingya koumore genocide goijjé, 2016-17 maze bazi ókkol. Hín orone goijjé de Mog híne. Case an tuli dide har uore Min Aung Hlaing or uore, añí yar age 100 bar hoiyí. Case an tuli dide Min Aung Hlaing or uore, military r uore. Military re itara goraiyé de. Military ye hono no gora hoidde no, military ye goijjé, lekin itara goraiyé de. Asól mujrim óilde hín. Ziíne endilla hono laporwa honokkan dossára Rohingyare genocide gora aijja foijjonto. Edda hottú ICC, ICJ maze itara Rohingya ókkolor genocide case solede hoiyó fare. Tar baade yó itara dilor maze yián mane sinta bhabna no gorer. Kiyólla genocide case maze bazai di faijje, Min Aung Hlaing ore bazai di faijje. Mogor uore ar ki solibo? Mogor uore ar ki óibo? Hottú case óibo? Hone case goribo? Case or maze to itara bazai di félaiye Min Aung Hlaing ore military re. Lekin genocide aijja itara aijja gorer din kúla sáte dil kúla goriyóre, ta añárare hone ki goribo de? Añárare hone ki goriye faribo? Genocide or case de uitare bazai di félaiye. En hoiyóre tara, en kule am, tara genocide gorer de bazi ókkol. In internet nai de tola hoi no fare de, ó Rohingya ókkol dor forai mori zai táke, wallahi lazim. Kailla foru ziyan dase, Budinor hári maze, e duggún, e maiyafuain, gurafuain dase mari félaiye bazi ókkol. Yar age goijjíl de, hín dase ódode, ódode Moge goijjé de bazi ókkol. Ódode Moge goijjé de, ódode goráiye de. Onora hor golle ere hoi no fare né, ó ARSO r murubbi ókkol, onora hín ham gorór din onne. Aijjó ken buzí no faror de, ken óiye de, onorattu ki óiye de? Onorattu Rohingyar loi ki ducmoni accíl de bazi ókkol? Mokkalla endilla, tuáñrar endilla bái ói giyé bazi ókkol. Mogore guide goródde, Mogore support goródde, Mogore de asé Rohingyar fuain dóri dóri loi zaiyóre bisi félodde, ó Rohingyar murubbi ókkol. Onora ki, onora musolman onora bazi ókkol, enken hotá, enken ki Rohingyar loi ekporai fen no gure onoratti? Gura gura maiyafuain, gura gura fuain, in onorar fuain no né bazi ókkol? Onorar mustakbal no né in? Inore mariyóre onora ki buzáito sodde, koumore ki goríbolla sodde? Ar Moge tuáñrare hók dibo hoódde né? Song gorí hoitán né? Song gorí hoile hók fara no foribó. Mumkin lot faiba, honodin Moge hók no dibo. Yá keéngori hoi fare né? Eçé leikké, borabor leikké. Tarár gór ziín furai diba lage hoór. Tarár don sompotti ziín furai diba lage hoór. Moge eçé leikké, yián moi leikké. Buijjó né? Tarár don sompotti ziín furai diba lage hoór. Tarár zaga zomin ziín hárai loi félaiye hoór. Ehón Moge zibá cúru goijjé Arkanore tará Mogor dec banai baade. Uf, history in nibiya, in anibiya, in anibiya. Ítara kanun banaibo, ítara kanunor tole táki onorattu manaiyo foribó. Ítara zendilla mane bana, onora endilla Rohingya hone no manibo. Ítara zendilla yar agottú hoiye, añára kanun banaiyum de, kanunor tole ítara kanun maniyóre, héçe accíl zate ítarare hé decita hoi maniyum de. En hoiye de tumi anenge. Aró oinno oinno Mog en hoódde. Lekin kanun banaibo de hondilla hoi fare né? History anaibo. History hoóde no mani hone kiyá no fariba. Lekin history iba misá. Iba tarare háñsa banaibo, ítara háñsa banaibo. Tara misá ziba banaiye, iba háñsa banaibo. Rohingyar zaga zobin zin asé ya, eçé leikké de, mui hoóidde. Iín age ze hámaha óibo, har háyat, har mout, onora lot faiba. Iín age ze hámaha goríbo de ítara. Mogor de tome banai faribo Arkanore, ítara kanun banaibo de, hé kanun mozin, tarár zaga zobin tuáñra hári loi diba, ó 1942 somoi eçé leikké de niya. Tarár zaga zobin, tarár goru sól, tarár gór bari tuáñra zin fara ókkol furai di félaiyo, hín tará ódode kiccú sára Rohingyattu hári loibo de. Rohingyattu diya foribo. Kiyólla iba kanun. Iba kanun. Kanun no mani no fariba, kanun mana foribo. Tará iba kanun banaibo de engorí. Mogor zaga zobin zin hári loi félaiye, hín tarare wabes dila foribo, iya yo mana. Bazi ókkol buijjó né? Toi inor mosol honna? Iya arebbaró Rohingyar koum itarar loi mukabela goittó né? Arebbaró genocide goittó né? Háibolla né? Sai hoó sai. Iya óiye de dur maze. Rohingyaye Rohingyar mosolare hal gorí faredde okto maze. Tuáñttu Mog báir kiyólla sáñt diyóre de asé, arebbar Mogore kiyólla mozbut gorí diya forer. Moge tuáñrare ki háir gorí de bazi ókkol? Tarár gór, tarár e zaga zobin zin hári loi hoór, history mer, tará history hísabe lekí raikké. Zin hári loi hoór, in Rohingyattu hári loi félaibo. Kanun hísabe banaibo. Tuñí tarár kanun no mani no fariba, manai foribo. Kiyólla tuáñra tarár fúañti miliyóre Arkanore Bormattú alok gorí félai dótolla. Hotá buijjó, kintu age ze lot faiba, ehón lot no faileyó, mori geleyó añár hotágan note gorí raikkó, bazi ókkol. Moge zen yián háñtala fara buwai diyé, Rohingyar zominor uore Rohingyar farar hári loiyóre, Rohingyar górbari hári loiyóre, náñtala fara bani diyé, uggúa foicá no de, héndilla. Age zaiyóre, Mogor dec banaile Arkanore, Rohingya ókkole eçé zendilla, Moge eçé history maze zendilla leikké, tarár fara furai di félaiye, 99 fara, 100 hotowan fara tuwai no fagor, in bekkún Rohingyar zaga zomin tará hári loibo de. Rohingyar fara ókkol tuli di tarár fara buwai dibo de. Yián tará kanun hísabe goríbo de. Héçe honikkiya honó Rohingya a uddá gorí no faribi. Yián tarár kanun. Kiyólla tuáñra tarár fúañti sáñt di tará ki bekkún maniyóre tarár fúañti sáñt dódde tolla. Buijjó né bazi ókkol? Aijja Rohingyare genocide goijjé hoiyóre asé ICC, ICC r maze. Genocide case solodde re. Genocide or honokkán fáisala sára, honokkán fáisala fúna sára, fúa sára, onora hín Mogore sáñt di, hín ki goródde bazi ókkol, Moge ar ekbar genocide gorá cúru goijjé. Dekó de noni, hín ken no buzódde bazi ókkol, añí ki haré buzaitam? E buzaite buzaite, guzorte guzorte, ehón motor ekta, yián te Allah biccác goró, ehón añáttu matá de bála maite mone goró. Ehón ken buzai no fari diya. Onora ducmoni hálle, añí dekí de onorattu hono military marodde no. Onorattu bana uggúa ducmoni, ehón no hoibo na, dehái di, dehái di, clear hoi de, uggúa ducmon, ARSA ttu. Uggúa ducmoni ehón no hoibo na, ARSA. Rohingya Salvation Army, onora, tuáñra ducmoni ibare tobah gorí fela sódde. Hále ke ibare tobah gorí fela zindigi to no fariba né? Yián honodin no óibo. Asé de Rohingya inore, e Mogor diyore genocide goráibo de, yián óibo de. Itar hákikot bout din cupaiyóre raikílum de mui. Ite zetór mazé nakor uore uçí zargói, hé hísabe itar hákikot zanai diya foredde. Bocír, tui ziínoré tuhómot lagór, híin óilde Arkanor zominor mamela. Toré hákikot tor farar maincé, tor hákikot bekkún zane de héndilla manúic, uggúa manúic tor saputor mazé tor farattún, uggúa manúic tor saputor mazé faibi né? Tor héddur hokkóde hásti asé né? Asé né? Tottú hé lane sai uggúa tor farar manúic uggúa tor saputor mazé tolla difa goríbo de héndilla uggúa manúic aní di fare né sa asé? Óra talasara maincór fua. Tor hákikotoré bekkúne zane tor farar maincé, tui uggúa endilla nasis uggúa tor faralla. Nasis hoilé haré añárar koumor mazé somaz accíl de ottót mazé somaze maincóre dherela dito. Házaro lakót mazé atikká uggúa cíkar óde dherelar mazé. Toi tui hér bútore cíkar óiye de íba tui no né ki? Eé, dherela haiyós de, dherela diyaré Bangladec dágo foijjé de, tottún, tobattún, Bangladecor mazé dáiya foijjé de, íba tui no. Toi tui uggúa héndilla nasis ór héng hoódde óile tui Ruáingga koumor hodún hókolla difa gorédde, Ruáingga fura koumolla difa ír mazé laimmé de hítararé toómot lagai faródde, hé hasti, hé okat yían tottí asé né? Báfi no saibi né tui? Toré Arkanor zobinor mazé, tor farar mazé, tottú dherela há foijjé, dherela haré de de. Zibá somazor baáre, ekkada Islamor torikar baáre, insaniyotor hélaf zetará ham goré, hítare dherela de de. Híba tor farar mazé tui dherela haiyós de uggúa insan. Tui baade tolla buli tor burá bafottí Bangladec teri pathuwa foijjé. Híba tui, aijja tui ere zin social mediar mazé gór zamai aiccós ar zagar mazé, uggúa ARSA-r, ódode ARSA-r uggúa furan manúic, íte toré gór zamai ainní deri. Toi tui aijja ere bidecor mazé aiyóre futfator mazé yes, no, ekka dana hín tin tor bafodina, tor báiyor miras loiyóre Ingirici mara híyan ekka gorí aró tottú tojuruba óiye. Toi híyan loiyóre, tui híyanoré yó ekkada dhaktor hoóde zibá sis asé, Allah baade dhaktor hoóde zibá uggúa insán híba Allah baade hítar átot mazé ekkada hédmot asé. Tui híyanoré estemal goríyaré keluwar batácot mazé yó tui ódede dhaktori ziyán faida, tui híyan zena loi faida tuillós de uggúa insán. Górot mazé zaiyaré, dhaktori górot mazé tui hodún here, keluwar batácor mazé tor faijja aijja híin yó hoói fare, dóra haiyós, here fiça haiyós. Kiyá nazayes faida uthai de hotólla. Dhaktor hoóde híba Allah baade ekkada insánor ekkada janolla mehénnot gorá foré de, ekkada elaicolla mehénnot gorá foré de, híbar ekkada dorja alok. Tui híyanoré yó bura estemal goijjós de uggúa insán. Mane keluwar batácor mazé héndilla maiyafuaindor gaar mazé héndilla izzot luthé de héndilla ekkada ham goijjós de híyanolla yó fiça haiyós. Mane híba tui híba tui. Dherela diyaré Bangladecót mazé dáiccot de hére tor baforé duñrai diyé cómazottú basiyaré. Híyan kiyólla? Uggúa tor dhákor farar maiyafua uggúa tor báina lage yá sañsar futbái lage Nur Amin. Nur Aminor gór báñgi felaiyós de, baindá gór báñgi felaiyós de, héndilla tor híyanolla dherela yó diyé, di baade maiyafua híbar zindigi yó maçar. Nur Amin hoóde hítar ekkán sótma foida óiyaré hítattún híyan gór híyan báñgi zaigói baade arekkán gór goijjé, Foyazi farattún ar uggúa biya goijjíl, biya gorí baade sótma yían táki baade besara híyanot mazé sótma híyan loiyaré mara giyé. Tui uggúa katel, kúni, diyan zindigi, maiyafua ubar zindigi goijjós, híba yó maçar óigiyoi, ibá yó maçar óigiyoi, tor kún híba. Bangladecót farai baade Jamal Boringor mazé Lal Miyar fua Abdur Rohimor thiañ 30,000 thiañ sur goijjíli de. Saá toré iín proman sára hotá nohoóir, tui eré hódor baár óigiyos goi de hotálla hoóiddiya. Ar tor fúañre ziín manúic asé hítara fúnibálla hoóiddiya, tui hódor baár óigiyos goi, toómot bicí lagor, bicí ekses gorór tui hotálla. Jamal Boardingor mazé tui hére guragara suri sari goittí, tor báina falla, báifut falla, zibá Lal Miyar fua Abdur Rohim, thiañ 30,000 thiañ sur goijjíli, héttor mazé Jamal Boarding uggúa cáf óiddiyar maincé keriya loil. Keriya loil de manúic íbaye boardingor bonnai óibo de hotálla bañdí aró baijjé aró 30,000 tottí niyalai diya foijjé, íba tui no niki? Há? Híyan no? Híyan ói. Tui eto boro uggúa kalar insan. Tui farattí loti, cómazottí loti, Bangladec loti, Saudi Arob aá foijjonto tottú ekkeda dak sára honó ekkeda tottú giya nái. Tui zodi fura koumor muúntu zodi ar hodún insanoré toómot lagor héng hoódde óile, toóu toré eri diya forer no honó. Héndilla, yián toré híyanolla hoóiddiya. Noóile uggúa insanoré, insanor izzot hoóde híyan, beizzoti ziyán ekkeda insanor aif asé híyanoré cufaitó hoiyé. Tui zetór mazé fura koumor mehénnot goródde híinor aif loiyaré andaikká toómot lagor, nozaníyaré noói baade. Héndilla goloti, tui muúntu goloti banaiyaré aní dibolla soór, hé hísafe tor hákikot koumor muúntu aní diya forer. Tui tor rekod decót fet bazai diyós, dherla diyé, tobariyó Bangla cómazottú bair gorí diyé, híyan foila lombor rekod, tor fara guñça gobá asé. Tui zodi híyan no cíkar gorór héng hoódde óile tor faijja asé, mui tor faijjar muúntu homot diya aiya, tor faijja fúner ekkán. Bangladecór mazé aái baade Jamal Boarding mazé sur goijjós, tor báifutóttu thiañ sur goijjós, Abdur Rohimottú 30,000 thiañ, abar baijjaiyaré bañdí baijjai dére thiañ hín ódde tor átottú niyalai diya foijjé, duiyán. Ere gózzamaiya aiccós, tui gózzamaiyar dol gorí nosolor, tui uggúa beçar dol gorí aró solor, ehón tui Bangla, ere aái baade elaic gorát mazé maiyafuaindór izzotor mazé át diyós, híyanolla yó fitté toré. Tinnán. Aái baade tui ere tor farar fuain ya tor dhákor dhukor farar fuaindóre uggúa héndilla ham goríbo buli hoiyaré tui hítarattú thiañ tuliyaré háiyos, Mogor ekkeda Moga leká loiyaré ekkeda kaáth banaiyaré diyós, kaáth yían mui toré ehón dahái faribá. Mane sairgán. Tottún eén ekkeda sis dak nái de nái. Tui uggúa dagi manúic óiyaré, toré tor faijja maincé sém mare, tor nam fúnile há pú engo. Tui uggúa héndilla insán ói baade, ar zonoré ar hodún insanoré toómot lagor héng hoódde óile Mogor foikká óiyaré. Ze Moge tor maaré, bóinoré, Ruáingar maa bóinaindóre bolotkar ottisar goijjé, zulúm ottisar goijjé, toré gózzamaiya aibólla mojbur goijjé. Ene, ó híyan de tor cóuk buli hoór. Tui hítarar saputhot mazé ehón fura koumor muúntun tui ziyán ekkeda dawot ókkol dór, koumoré mojbur gorór, ar hodúnoré toómot lagor. Bangladecór zobinor mazé Kukiling loi Bangladecór kessú manúic zon ódde tui héndilla Kukilingor dara ya Mastor Aifor dara foriso óiye. Híin diyaré tui ziín Bangladecór mazé maa bóinaindóre zulúm ottisar gorór, masum fuain ókkolóre. Toi yián ei duún zulúm gorí baade zodi tui sáf kuwalaitó soór héng hoódde óile tor bútore hoddúr hasara de híyan. Farar mazé dherela kiyólla háiyos? Uggúa tor gór baingós de tor kún, tui kún no bafós, tui rokto, tui zodi uggúa nizor guccí brother ziyán asé egana guccí, híinoré no cúçor héng hoódde óile tui koumolla ham goríbi héng hoódde óile yían bokuwas no óibo néki? Yián bokwas to. Ottót enne, tui gór baingór de híba, tor farar dhákutti maiyafua uggúa loi giyé, uggúa gom maincór, cída maincór zerfua, maiyafua íbar zindigi mardar goijjós, zibá zamai híba tor egena, óine, Nur Amin, hítare sódma foida óiyaré teyó mara giyé, uwá mara giyé. Híyan goijjós hone tui? Toré farattú dhérola diyé, Bangladecór mazé tor baforé teriphat goijjé, tuiyó teriphat óiyos. Hér bútore Jamal Bordingor mazé aiyaré suri goijjós, óde de hattún, egenattún, báifutottún, Abdurimottún. Óde de Sáfoddiyar manúic uggúaye namman forai giyé goi, manúic híbaye kereya loiyé, bordingor izzotolla buli toré baniyaré baijjiyaré thiañ 30,000 tottí niyalai diya foijjé. Hér tor farar manúic accíl óde de fúañti bordingor mazé. Mane, híyar agottí de óde de, zin Saudi Arobottú manúic zon zaito, hítara Bangladecottún ekadana salak sotur mikká gorí aró sole de manúic híinoré, mor ekká sekkán fargara diyan hoiyé, sek fargara dibar somot gathítte óde de giya sikuwa goñri sor goijjé de íba tui. Tó tui uggúa endilla manúic ói baade, tui zodi ar hodúnore nidaki manúic, honó ekkán sabut nái, honó ekkán proman nái, tó tui andaikká koumor tor ekkán mofatolla buli hoiyaré zedún tui tuáñr lagor, tó tui tuáñr lage farodde héndilla hásti né? Mui hoiyóm de hér bútore uggúa tor farar manúic no héng hoibálla buli muúntu aní faron né sai. Ar zodi tui no héng hoódde óile mui tor farar manúic óide híyan sabut, híyan de mui sabut. Óine? Ainda mumikká gal salu hom gorí faron no sa. Ottót enne gal salu hom gorí faron no sa, tolla buli tor bafottí de teriphat ówa foijjé de híba tui. Tui aré kuttar dol guzore sura. Bon gorí faron no sa.